Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba-tiba andi mardotillah wa isyafa'ati rasulillah wa likusuri jami'i maqasidina al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul hadi wal isrun utawi bab kang nomor 21 iku fi fadilati dzikrillahi ing dalem jelasake keutamaane zikir dumateng Allah. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin uzkuru ilinga sira Allah ing Gusti Allah dzikran kelawan zikir katsiran kang akeh. Ini perintahnya kepada kita, sapaannya, mukhatabnya yang dituju kita sebagai orang yang beriman. Jadi kalau kita ngomong soal iman berarti termasuk dalam sapaan Allah ini, termasuk dalam panggilan Allah ini. Apa perintah yang dimandatkan kepada kita? Uzkurullah, ingatlah, zikirlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian batasan zikirnya zikran kasiro, dengan zikir yang pakai. Akeh piro ya bahasanya seakeh-akeh, saiso-isone sak kuat-kuate, sebanyak-banyaknya gitu ya. Sebanyak-banyaknya gitu. Nanti di penjelasannya mungkin akan dimunculkan riwayat-riwayat terkait dengan zikir ini. Ya, artinya di sini ditandaskan bahwa Allah perintahkan kepada kita untuk senantiasa ingat kepada Allah, zikir kepada Allah sebanyak-banyaknya. Al-Qur'ani ta'ala nomor loro wal isruna lan 20 ayat iku fadilati tasbih. Ing dalem jelasake keutamaan tasbih. Ora tahu sapa Abu Dzar radhiyallahu anhu qultu matur sapa li Rasulillah maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayyul kalami utawi endi-endine kalam iku ahabbu luweh den demeni ilallahi maring Gusti Allah azza wa jalla. Qala dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utawi kalam ahabul kalam iku ma barang iku ma kalam istofa. Istofa kang wis milih sapa Allah Gusti Allah li malaikatihi kanggo para malaikate Allah. Napa rupane? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Niki fadilah tasbih nggih. Jadi Abu Dzar niku nate tangklet teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalimat napa sing paling den demeni kalih Gusti Allah? Jawabe yakni kalimat yang Allah pilihkan untuk malaikatnya. Napa? Subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdi. Maka di dalam satu hadis lain disebutkan kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ilar rahman, yang biasa termaktub dalam lantunan kalimat tahlil lengkap itu. Ada dua kalimat yang secara lisan niku enteng, khafifatan, diucapke gampang. Tetapi napa disenengi kalih Gusti Allah, habibatan ilar rahman, disenengi kalih Gusti Allah. Terus sakilatani fil mizan, nanti kelak di akhirat akan menjadi timbangan amal baik yang kuantitasnya, yang kualitasnya tergolong berat, abot, iso ngebot-ngeboti amal kebaikan kita. Rupane kalimat itu subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Kalimat tasbih niki.
Al-babu salis wal ashrun utawi bab kang nomor 23 iku fi fadilati taubati jelasake masalah taubat. Qala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku taubat sapa man qabla an tatlu'a ing dalem sadurunge yen to metu apa asyamsu srengenge matahari min maghribiha saking nggon surupe sames taba mongkon rimo taubat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Kula panjenengan sami lek gelem taubat tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Taubat niku bahasa kita niku nggih kapok, mari, gak baleni maneh. Nah gitu ya. Niku taubat nggih. Wonten sing nasuha, ada yang taubat kategori di bawahnya. Nah gitu. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satamene Gusti Allah iku yakbalu nampa sapa Allah taubatal abdi ing taubate kawula, taubat seorang hamba. Apa batasannya? Malam yughargir sadurunge tumeka sekarat pati utawa tekane roh marang gulu menjing. Nah gitu ya. Wis sekarat pati ngoten nggih. Sebelum datang ajal maka taubatnya masih diterima oleh Allah. Niku batasan taubatnya itu. Nggih. Rawahu hadis sapa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Jadi kalau misalnya kula panjenengan sami enggak ada dosa, punya kesalahan, sepanjang jek gelem taubat, Allah senantiasa membuka pintu taubat untuk kita. Gelem nampa taubat kula panjenengan sami sepanjang taubatnya serius. Batasannya apa? Sebelum kita ketemu dengan sakaratul maut. Ngoten nggih. Lek diibaratkan roh itu sudah ada pada tenggorokan. Wis napa? Wis garek del gitu ya. Nah niku sepanjang sik gelem taubat. Maka di dalam kerangka pemikiran ini tidak jarang nuwun sewu orang yang ketika hidup barangkali punya kesalahan-kesalahan yang banyak. Tetapi sampai ujung hayatnya kemudian Allah memberikan rahmatnya kesempatan taubat kepada yang bersangkutan sehingga dosanya dilebur oleh Allah lewat taubatan nasuhnya tadi. Nah gitu. Maka di dalam batasan ini pula kita tidak boleh kata Mbah ya kemarin ojo dumeh gitu ya. Di dalam hadis yang keberapa itu ojo dumeh. Apa ojo dumeh itu? Peh ngapunten kita jadi ya gampangane wong apik terus dumeh nganggep wong liya Allah mboten bareng. Kenapa? Kita belum tahu ujung dari kehidupan kita gitu ya. Ya kita berharap muga-muga amal kehidupan kita sae sok dipungkasi juga kanthi husnul khotimah. Lah kita ndak tahu orang lain. Mbok-mbok enak wong sing nuwun sewu amale mboten patek sae tapi di ujung hayatnya di ujung kehidupannya dia mendapatkan hidayah oleh pangapuran Gusti Allah karena taubatnya taubatan nasuha. Niku taubat. Di dalam satu hadis Gusti Allah niku duwe menampa taubate kawula digambarkan. Niku kados kula panjenengan sami duwe barang sing ilang digoleki gak temu-temu moro-moro jedul ketemu. Seneng itu. Seneng. Nah, kados ngoten niku. Ngoten. Jadi enten hadis barang siapa yang bertaubat atas dosanya kaman la dzambalah seolah-olah diumpamakan seperti orang yang tidak punya dosa. Niku fadilah taubat niku. Al-babur rabi' wal ishrun utawi bab kang nomor 24 iku fi fadilatil faqri ing dalem fadilahe fakir. Fakir enek fadilahe nggih. Nggih. Enten fadilahe niku. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ahabul a'mali utawi luweh den demen-demenane amal yang paling dicintai ilallahi mungguhe Gusti Allah iku man wong at'ama kang paring mangan sapa man miskinan ing wong kang miskin min ju'in krana luwe au dafa'u tawa nolak sapa man anhu saking miskin maghraman ing nggon utang au kasafa buka sapa man anhu saking man kurbatan ing kesusahan rawahu ing hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani. Amal apa yang paling dicintai Allah? Nabi ngendikaaken it'amu miskin, memberi makan kepada orang miskin. Siapa? Man laisa lahu ta'amun wa huwa ja'i'un. Orang yang tidak punya sumber kehidupan, tidak punya sumber makanan dan dia dalam kondisi lapar. Niku memperoleh satu amal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih wong sing gelem nulung nyaur utang gitu ya. Dafa'anhu utangnya di melok di sahur nih gitu ya. Ora kok nyauri ngomong tok mboten nggih. Ya nyaur tenan gitu ya, nyaur tenan itu. Au kasafa anhu kurbatan atau berupaya untuk mencarikan solusi atas kesulitan yang dihadapi. Intinya bahwa salah satu amal terbaik yang Allah cintai kula panjenengan sami punya kepekaan sosial, punya simpati, punya empati kepada sesama manusia. Nah, puasa itu mengajarkan itu salah satu dimensinya, nggih. Itu salah satu dimensinya, ngoten. Niku fikir niku. Ngendikane Gus Ba niku dalam satu majelisnya itu orang fikir itu kalau amal itu bisa jadi ngamal nggih, ngamal duit itu bisa jadi nilainya sangat tinggi. Meskipun secara kuantitas, secara nominal dia kalah jauh dengan orang yang kaya. Kenapa? Karena kalau orang kaya memberikan satu sumbangsih itu belum menyentuh sisi hajat yang paling mendasar. Ibarat harta itu duit cilik gitu ya. Tapi kalau orang miskin memberikan 1.000, 5.000, jangan-jangan itu merupakan bagian dari pokok dapurnya gitu loh ya. Duit-duit ming 10.000 diamalke 5.000, berarti 50% dari hartanya. Wong sugih duit 1 miliar ngamal 1 juta, hanya sekian persen dari hartanya tadi. Secara nominal banyak yang 1 juta, tetapi secara makna itu banyak yang 5.000 karena pembandingnya hanya 10 dibanding 1 miliar. Nah gitu. Sing apik pripun? Sing apik sugih ngamale akeh gitu ya gitu. Terus ikhlas gitu ya gitu. Nah ini kalau sisi idealnya kan begitu. Maka sebenarnya begini, kondisi kita itu mau kaya mau miskin, kalau kita pintar mensikapi itu sesungguhnya tetap akan mendapatkan anugerah-anugerah Allah. Sugih iso ngamal lewat bondone, iso dadi amal jariyah kan gitu ya. Miskin sabar nrimo sak kuat-kuate melu-melu ngamal mbuh pira gedene itu juga mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sing gak pas niku lek sugih rumangsa kurang, lek miskin gersula gak entek-entek gitu ya. Kurang, nah itu yang gak pas itu. Dicukup-cukup nih. Al-babul khamis wal 'ishrun utawi bab kang nomor 20 iku fi fadilatin nikah ing dalem utamane nikah. Nah, niki bab sing paling nyenggol lah niki nggih. An Ibnu Umar, saking Ibnu Umar lek Taufik ya urung lah gitu. Taufik. Mas Mustafa, Mas Jalal iki wis greng niki. Nggih. Niki. Biasanya poso niku enten kitab khusus yang dikaji tentang nikah itu. Nikah wa adabuha wa kaifiyatuha. Ya. Nikah, tata caranya, etikanya, sak teknik pelaksanaannya. Gitu ya. Gitu ada namanya kitab napa nika? Qurratul Uyun, ada Uqudul Lujen gitu ya. Nah itu. Nah niki arep dijakne malah gak kuat cah bujang-bujang kok. Niku fadilah nikah. An Ibnu Umar anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya kulluha mata. Ad-dunya utawi donya kulluha ya sekabehane donya iku mataun perhiasan.
Wa khairu mata'iha utawi bagus-baguse perhiasan dunya iku almar'atu wong wadon as-solihatu kang solihah. Rawahu ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Muslim lan Imam Muslim wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa Ibnu Majah. Landasan pertamanya dunya niku kabeh terhitung sebagai mata. Mata niku perhiasan. Dan sebaik-baik perhiasan adalah almar'atus solihah. Wanita yang baik gitu ya. Nah, solihah yang seperti apa gitu? Maka di dalam hadis lain misalnya solihah itu idza nadartaha saratka, ketika engkau memandangnya bojone lho pisan nggih. Untuk wedok garwane jenengan niku kok solihah kategorinya. Apa cirinya? Pertama, lek disawang niku nyenengke. Nah gitu. Disawang gak garekne mules gitu ya. Kan enten bojo disawang malah munek-munek gitu ya. Gitu. Itu solihahnya kurang gitu ya. Nggih. Nah, jadi orientasinya seperti itu. Solihah itu pertama idza nadarta saratka, disawang itu nyenengke. Terus idza ta'atha ajabatka. Kalau diundang, diceluk niku age-age nekani apa yang menjadi panggilan kita. Nah gitu. Maknanya luas tuh nanti gitu ya. Wa idza ghibta anha hafizatka fi malika wa baitiha. Kalau ditinggal pergi bisa menjaga rumah, bisa menjaga kehormatan, bisa menjaga harga benda. Gak gampang nonggo, gak gampang ngampirne tonggo gitu ya. Kan itu solihah. Maka kategori solihah itu oleh Rasul dalam hadis ini ketika melekat pada diri seorang perempuan dikatakan sebagai khairul mata, perhiasan terbaik. Kan gitu nggih, perhiasan terbaik. Ngoten ya lek sing bujang-bujang ya goleke ngono kuwi. Sing wis kadung ya diopeni ae kadung. Gitu. Nggih, dianggap salehah lah yen pun to nggih, dianggap salehah ngoten mawon. Soale nggih enten napa cerita enek ulama besar punya istri itu cara bahasa kita tidak ideal gitu ya. Cerewet sak kecamatan nomor 1 gitu. Pol gitu. Tapi Mbah Yai ini sabar gitu ya. Justru dengan itu kemudian Allah berkenan mengangkat derajat si ulama tadi karena berkah cerewete bojone ya gitu. Sabar tapi nggih, sabar. Maka ada cerita mbah fiktif mbah Hurani kok enten 2 orang sahabat pengen ketemu sahabatnya berkunjung lama enggak ketemu. Nyampe di depan rumah itu pintu tertutup. Takok, "Assalamualaikum. Kang Din wonten?" Misalnya gitu ya. Kang Din wonten. Dari dalam rumah itu jawabannya tidak enak. Wis kalimatnya itu wis ketus wong wedok suarane niku. Ora enek tapi ditambahi bumbu akeh, emperane kathah gitu. Lah sing lanang tamu niku wae batin ning omah. Wah, Kang Din bojone nomor 1 saja iki. Gitu ya. Sak kecamatan niku wae. Tidak berapa lama Kang Din pulang dari hutan, waktu itu masih hutan. Kemudian dia bawa kayu bakar itu ternyata yang bawakan yang sing mondongke itu bukan sembarang hewan, tapi macan. Nggih, macan. Ampun Kang Din sampean Kang Din. Ingon-ingone macan nggih. Macan kon dikongkon gawene kayu gelem itu. Nah, singkat cerita mereka ngobrol dan lain-lain pulang. Kemudian beberapa lama kemudian berselang lama si sahabatnya berkunjung kembali. Ternyata perempuan istri pertamanya tadi itu sudah meninggal dunia. Saat bertamu, rumah yang sama dengan kondisi yang sama itu terjadi, tetapi dengan suasana yang berbeda. Jawaban di dalam rumah itu ada jawaban perempuan yang mengatakan suaminya lagi tidak di rumah, tapi suaranya halus, tidak cerewet, kalem gitu ya. Kang Din batin, apa ganti bojo iki pisan gitu ya. Ganti bojo tibake. Pulang ketemu dengan Kang Din tadi itu bawa kayu bakar, tetapi posisinya yang bawa dirinya sendiri macane wis lunga. Ditakoki lho Kang Din, biyen aku rene sampean sing gawake kayu bakar itu seekor macan luar biasa. Sekarang kok dipanggul dhewe. Nah, rahasiane zaman biyen bojoku cerewet, aku sabar, Allah kasih anugerah kepada saya bisa menundukkan hewan buas. Nggih. Lah, barang bojoku sing pertama niku ninggal, ganti sing kuwalem niku wau, karomah yang Allah berikan ilang. Ora iso nundukke macan, akhirnya tak panggul dhewe gitu ya. Penak endi bojo cerewet dipanggulne macan.
apa bojone biasa tapi manggul dhewe kan gitu. Nggih. Nah, itu kisah itu, kisah. Artinya kalau kita ambil ya padha penake padha orane gitu ya. Padha penake padha orane. Maka tergantung kita mensyukuri saja. Sudah umpama kok ketemu sing pertama tadi oleh barokah karomah. Umpama ketemu sing nomor loro ya nek rekosone. Kan gitu saja sudah. Nah gitu. Nek dianggap solehah dhewe niku nggih. Lah uga ya golek sing jenenge solehah. Sapa kang bojomu mar'atus solihah. Top no. Ya jenenge kuwi ya. Nggih. Wa an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salah satu nutawi wong telu iku hakun wajib ala Allah yang atase Gusti Allah. Maknanya wajib nggih, Allah akan gitu ya, punya dorongan kuat gitu. Apa aunuhum oleh nulungi salasa. Ada 3 kelompok orang yang Allah akan memberikan pertolongan pada mereka. Sinten? Al mujahidu rupane wong kang jihad fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Wal mukatabulan budak mukatab alladzi yuridu kang ngarepake sapa mukatab al adaa ing bayari utawa nebusi. Wan nakihulan wong kang nikah alladzi yuridu kang ngarepake sapa nakih al afafa ing kareksa ay afafa farjihi tegese kareksane farjine nakih anil maharimi saking pira-pira perkara haram. Rawahu ing hadis sapa Ahmad wa Tirmidzi wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim. Ada 3 kelompok orang yang oleh Allah akan ditolong. Siapa? Pertama mujahid, orang-orang yang sedang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, ditulungi kali Gusti Allah. Nomor kalih mukatab. Mukatab itu budak nggih. Jadi ada istilah itu abdun kinnun, budak murni. Budak gitu ya. Ada mukatab. Siapa mereka? Budak yang bertransaksi dengan majikannya untuk memerdekakan dirinya sendiri. Nah gitu. Nah kelompok ini boleh diantaranya menerima zakat sebagai upaya untuk ngelong-ngelongi tanggungan. Karena budak itu kalau dihitung statusnya itu kan berada antara hewan dan manusia. Didelok wujude niku menungso, ning status hukumnya seperti hewan. Nggih. Niki, ya, hingga dia nggak punya kemerdekaan. Ketika dia bekerja murni untuk majikannya. Lah majikan ada yang baik. Biasanya kalau misalnya dia beli budaknya itu misalnya 1 juta, budaknya bilang, "Pak Bos, saya pingin merdeka." Ya wes piye carane? Saya kalau siang kerja seperti biasa, malam tak cari lemburan. Nanti saya kumpulkan buat nebus diri saya kepada jenengan secara berangsur. Oh ya wes rapopo. Nah ketika ada akad ini, maka budak tadi namanya abdun mukatabun, budak yang punya transaksi untuk memerdekakan dirinya sendiri. Kalau ada seperti ini, Allah akan menolongnya. Termasuk 3 orang yang ditolong Allah tadi itu. Zakat boleh diberikan kepada mereka sebagai pelengkap tebusan atas dirinya. Enten niku. Ning sakniki nggih secara konsep sudah hampir punah budak itu, ya. Kemarin ada disertasi tentang apa milkul yamin itu ya, itu juga agak rame. Meskipun konsep budaknya sudah nggak ketemu kalau kita cross check dengan fikih klasiknya itu. Yang ketiga yang akan ditolong oleh Allah an-nakih, orang-orang yang melangsungkan akad nikah, niku mesti ditulungi oleh Gusti Allah. Nah gitu ya. Makanya nggak usah khawatir, Mas apa iki? Ya. Pokoknya ndang greng ngono ya gitu ya gitu. Karena di Quran juga jelas iyakunu fuqara yughnihumullah. Kalau engkau dalam kondisi fakir, maka Allah akan mengkayakan oleh sebab pernikahan yang kau lakukan. Nggih. Banyak orang menikah itu yang belum menikah itu ya, sendok ra duwe, piring ya ra duwe. Bahasan rapi ya ra ketang sendok loro ya duwe, piring loro beling kabeh apa seng ya duwe gitu ya. Ya titik-titik duwe gitu. Itu kalau awalnya fakir, kata Allah itu iyakunu fuqara yughnihumullah. Kalau engkau dalam kondisi fakir, miskin, maka dengan sabab pernikahan itu yughnihumullah, Allah akan memberikan kecukupan atas dirimu. Nah, tapi yang sudah wayahnya loh ya. Ya Taufik ya jangan dulu Taufik ya. Nanti malah
duwe anak cilik, cah cilik nangis, kowe anake nangis gitu. Gitu. Bapak nanti lho Le, cek ngumpulne layangan. Waduh, jan ruwet iku. Nggih, sing pun wayahe niku nggih, sing pun wayahe. Pun wayahe. Ya aja kesuwen sampai umur pinten nika? Umur nggih, ya itu penting untuk difikirkan. Tetapi ini memotivasi kita. Insyaallah nanti kalau kita berniat secara sungguh-sungguh, Allah yang akan menolong kita lewat sebab pernikahan itu. Jadi nikah itu bukan beban tetapi pintu keberkahan. Ngoten. Ngibadah ya beda lho wong sing rabi karo dereng niku. Teng kitab nika kula tulis disebutke kacek 80. Di padha-padha traweh niku wae nggih, umpama kabeh ketompo gampangane niku. Sing bujang-bujang oleh sitok, sing wis dibojo oleh 80 lho. Kacek 79. Di sampean aja gemeng-gemeng karo wong sing duwe bojo, sampean puwateng iso madani lek wis ping 80 niku wae. Lho nggih niku. Nggih. Tapi ini tidak berlaku kelipatan loh ya. Gitu. Lek bojone 1 80 kacake bojone 4 piro gitu ya. Ini saya tidak pernah ketemu tuh. Napa apa berlaku kelipatan? Kayaknya ndak juga itu. Nggih. Nah niku. Dadi niku kacake ngoten niku kacake. Niku termotivasi nggih, ben motivasi seperti itu. Tapi nggih disiapne tenan. Al-babus sadis wal 20 utawi bab kang nomor 26 iku fis tasdidi ing dalam ngebot-ngebotake ala zina ing atase ngedoi zina. Nggih. Biyen jaman bujang ya kados kopi ini gawe dhewe, saiki nggih gawene kan ngoten nggih. Diombe ngoten ben padha senenge. Niki sami nggih kopi ini kali niki nggih, sami nggih niki sak merek niki, cuman nggih niku wau. Gak nek tulisannya tapi niki asline. Niku. Ing dalem ngebot-ngebotake ala zina ing atase ngedoi zina. Ruwiya den riwayataken an Rasulillah sang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene Kanjeng Nabi kala dawuh Kanjeng Nabi ihdaru wadya sira az-zina ing zina. Fa inna fihi mongko iku sak temene ing dalem zina sita khisalin ana 6 perkara. Sita khisalin ana 6 perkara. Salah satu utawi kang telu iku fid dunya ing dalem donya. Wa salah satu lan utawi kang telu iku fil akhirat ing dalem akhirat. Fa amal latiana pun utawi salasa perkara fid dunya ing dalem donya. Fa innahu mongko sak temene ma iku yang kusu nyuda apa ma arizqa ing rezeki. Wa yudhibulan ngilangake apa ma al barakata ing keberkahan. Wa idza kharajat nalika metu apa ruhuhu ruwe wong tuhjabu mongko den aling-alingi apa ruh anillahi saking Gusti Allah. Wayang durulan ningali apa roe wong sing zina niku wau ningali ilan nari maring neraka. Wazabaniyati lan malaikat zabaniyah malaikat sing tugase teng neraka nika. Wa amallati anapun tae perkara tusibuhu kang ngenani apa alati ing wong kang zina fil akhirati dalam akhirat. Iku fayang duru mongko ningali sapa man iku fayang duru mongko ningali sapa Allah Gusti Allah ilahi maring wong sing zina niku bi ainil ghadabi kelawan peningal bendu fayasudu mongko dadi ireng apa wajhuhu wajahe man wasaniatu tawi kang nomor loro iku yakunu ana apa hisabu hisabe man iku sadidan abot. Wasali satu tawi kang nomor 3 iku yushabu den seret sapa man fi silsilatin ing dalem rantai den seret ilan nari maring neraka niki bab yang menjelaskan tentang warning keras larangan keras mengenai perbuatan zina. Kata Rasulullah dawuh Kanjeng Nabi, jauhilah zina sebab di dalamnya itu terdapat 6 hal yang merupakan keburukan, 3 di dunia, 3 di akhirat.
Sing teng donya napa? Pertama, mengurangi rezeki. Nggih, mengurangi rezeki. Ngoten. Nanti logikanya bisa dibangun seperti apa? Mengurangi rezeki. Wa yudhibul barokata. Yang kedua, menghilangkan keberkahan. Barokah niku napa to? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Jadi mungkin secara kasat mata rezekinya melimpah tapi keberkahannya ndak ada. Harta yang kemudian diterima didapatkan itu tidak bisa menjadi wasilah dekat dengan Allah, justru semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ngoten. Kemudian tatkala nanti napa? Kharajat ruhuhu, keluar rohnya itu dia akan tertutupi, mboten saged ningali hal-hal baik, tertutup dari Allah, dan yang terlihat olehnya niku neraka plus malaikat-malaikat penjaganya. Nggih langsung wedi, keweden niku nggih. Niku 3 hal yang dijumpai bagi pezina ketika di alam dunia. Teng akhiratnya pripun? Pertama, Gusti Allah mirsani teng tiang kala wau bi'ainil ghadab, dengan pandangan-pandangan murka. Fayasudu wajuhu, kemudian ketika dimurkai Allah kala wau piyambake mukanya menjadi hitam, dan ketika hitam itu menjadi tanda sakiyun, napa? Mendapatkan kecelakaan. Nggih, celaka dalam arti mendapatkan siksa azab dari Allah Subhanahu wa taala. Karena nanti di akhirat itu ada 2 jenis itu ya. Satu yang wajahnya bersinar, yang kedua wajahnya itu muram. Muram sampai hitam pekat gitu ya. Enggak, kalau kita napa? Wudu itu ada doanya ketika basuh wudu pertama itu kan dungane dhisik napa niate nawaitul wudu itu. Nah, ketika sudah selesai ya dibaca doanya. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, putihkanlah wajahku di saat hari nanti wajah-wajah itu memutih dan menghitam. Jadi njaluk diputihke wajahe karena itu menjadi tanda bahwa kita akan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Apal mboten dungane sing niku? Allahumma bayyid wajhi itu di mabadi juz berapa itu ya? Itu kula riyen apalane zaman saya ibtidak riyen terus diamalkan terus ya. Karena itu menjadi napa? Doa kita. Ada doa ketika ngisep air ke hidung, ada doa ketika basuh wajah, tangan, rambut, telinga sampai kaki, sampai doa setelah wudu. Niku lek saged nggih diapalke. Bagian dari ikhtiar kita njaluk wajah kita, anggota tubuh kita sok teng akhirat tidak menghitam tetapi bersinar terang. Kalau itu terjadi, maka insya Allah menjadi penanda kita menjadi golongan yang sa'idun, orang-orang yang beruntung di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku. Nah, lek sing zina niku wau. Terus yang kedua, hisabnya berat. Ayakuna hisabu syadidan, berat abot nggih. Dan yang ketiga disebutkan yushabu fisil salatin ilan nar. So ketika di akhirat diseret pakai rantai menuju neraka. Niku bagiannya sing zina di akhirat ada 3 poin tadi itu. Al-babus sabi wal ishrun, utawi bab kang nomor 17 iku fitasdid yang dalam ngebot-ngebotake alal liwati ing atase liwat. Liwat niku ya bisa homoseksual nggih. Niku liwat itu yang napa? Yang hubungan seks tidak semestinya, itu ya liwat itu. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, sab'atun utawi wong 7 iku la'anahum, nglaknati ing sab'ah sapa Allah Gusti Allah taala. Wala yang durulan ora ningali sapa Allah ilahi maring sab'ah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wala yuzakihim lan ora kersa bersihake sapa Allah ing sab'ah, walahum lan iku kedune sab'ah adzabun utawi siksa alimun kang lara. Wa yuqalu lan den ucapaken lahum maring sab'ah apa? Udkhulun nar ma'ad dakhilin. Udkhulu mlebu sira kabeh annara ing neraka ma'ad dakhilina sertane wong kang mlebu kabeh. Sinten wong 7 niku wau? Awaluhum mutawi kawitane sab'ah iku al-fa'ilu wal maf'ulu bihi fi amali qaumin Lut. Subjek dan objek ngoten nggih. Fi amali qaumin Lut ing dalem
penggawene kaum Nabi Lut. Nah gitu, homoseksual itu. Jadi Nabi Lut itu terkenal dengan komunitasnya dulu di antara umatnya yang melanggar itu tindakannya adalah melakukan homoseksualitas gitu ya. Jadi lanang karo lanang gitu ya. Nah itu kan kadang kita juga agak miris, ada tren misalnya kelompok gay yang menyuarakan aspirasi dan HAM bahwa itu minta diakui sebagai bagian dari pola, kalau bahasanya ya bahasa pola pernikahan lah gitu ya, maksudnya nggak pas dengan pakai istilah itu, minta diakui karena ada satu konsep bahwa kecenderungan orang beda, ada yang senang dengan lawan jenis, ada yang senang dengan sesama jenis. Menurut mereka itu sama-sama harus diakui, konsekuensinya minta legalitas pernikahan sesama jenis. Nah gitu. Di beberapa negara itu sudah melegalkan, meskipun tidak banyak, tapi ada beberapa negara yang melegalkan. Jadi sitok ya macak wedok, sitok macak lanang, padahal ditelok podo lanangi gitu ya. Ya enggak tahu itu ada tren. Dan dulu saya sering baca buku-buku tentang itu. Ada satu judul buku namanya penulisnya dosen di Surabaya itu ya. Ketua G Asia Tenggara waktu itu. Nah, itu inisialnya D namanya itu. Itu menyuarakan yang bisu apa judulnya itu. Ya intinya ke situ bahwa kecenderungan itu minta dihormati, minta dihargai, minta disetarakan. Sehingga ada usulan untuk melegalkan perkawinan sesama jenis tadi itu. Padahal dalam teks hadis ini jelas al-fa'il wal maf'ul bihi fi amali qaumin Lut, itu salah satu kelompok yang kelak tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Gila, di dalam Islam tidak ada jalurnya itu. Enggak ada. Lebih wong nikah itu kalau dalam Islam kan tujuannya satu, tanasul, untuk mendapatkan keturunan, mendapatkan dzurriatan sholihah. Lanang bedo lanang piye gitu ya, piye. Nah gitu. Wanakihul mar'ati fi duburiha, lan wanakihul mar'ati fi duburiha, hubungan seksualitas lewat belakang gitu ya. Itu juga termasuk kelompok itu. Hubungan seksualitas lewat belakang, jalan belakang maksudnya. Wanakihul bahimatilan wati rojokoyo, wati seksualitas dengan rojokoyo itu binatang ternak. Wanakihul binti lan ngrabi anak wadon wa ummiha sertane ibuke binti, mbok saanake dirabi kabeh itu. Wazani lan wong kang zina bimraati jarihi kelawan bojo wadone tanggane wong, melakukan tindakan zina dengan tetangga sendiri masuk kategori ini. Wanakihu kafihi lan rabi epe-epe dhewe, bahasa trennya itu onani. Illa ayatubu kejaba yen taubat sapa wong, kecuali kalau 7 kelompok tadi itu sebelum akhir hayatnya bertaubat atas perbuatan dan tindakannya tadi. Kalau taubat ditambahkan Gusti Allah ya bisa jadi kemudian mendapatkan ampunan Allah, dosane disepuro kan gitu nggih. Nah niku. Milo, kalau saya cerita tentang homoseksualitas tadi, yang kita benci bukan orangnya, tetapi sikap dan tindakannya. Mungkin saja kemudian di akhir hayatnya mereka akan berpaling dari pendapat itu, kemudian berlaku normal, taubatnya beneran, nah itu mendapatkan rahmat Allah misalnya, bisa jadi. Karena kita tidak tahu akhir atau ujung kehidupan kita masing-masing. Karena itu ketika bicara tentang homoseksualitas tadi, yang kita tentang adalah perbuatannya, sikapnya, bukan orangnya, kan gitu ya. Al-babus samin wal isrun, utawi bab kang nomor 28 iku fiman isur bil khamri, ing dalem nyegah ngombe khamr. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud Qala dawu sapa Ibnu Mas'ud dawe ngeten, idza tafantum nalika mendem sira syaribal khamri ing wong kang ngombe khamr, mati terus dipendem, kok melok-melok mendem awake dhewe, kata Ibnu Mas'ud fambasuhu mongko ngedukno sira ing syarib, fa illam tajidu mongko lamun ora nemu sira wajhahu ing wajahe syarib masrufan halih mengo
anil kiblati saking kiblat faktuluni mongko merangono sira ing ingsun. Fa inna Rasulullah mongko sak temene Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Kanjeng Nabi idza syariba nalika ngombe sapa al abdu kawula ngombe al khamra ing arak arba'a marratin kelawan patang ambalan 4 kali sakhata mongko bendu sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase abad wa kataba lan nulis sapa Allah ismahu ing jenenge abad fi sijin ing dalam neraka sijin wala yaqbalu lan ora nampa sapa Allah minhu saking abad saumahu ing posone abad wala salatahu lan ora salate abad wala sadaqatahu lan ora ing sedekah abad illa ayatuba kejaba yen tobat sapa abad. Niki enten riwayat saking Ibnu Mas'ud ngendika ngeten, kok enek wong tukang omben-omben mati cek dalam kondisi belum taubat tadi lho nggih. Kata Ibnu Mas'ud sampean muduna deloken. Lek jenazah itu kan dihadapkan ke kiblat, kepalanya nggih. Lah kalau dia syaribul khamri kata Ibnu Mas'ud pasti dia akan berpaling. Ora patek gelem. Jadi iso gedek-gedek paling gitu ya. Hadap kiblat itu moh gitu ya. Nah gitu. Kula rawani buktekne niki, kula rawani melok jegur gitu ya gitu. Kuwatir gak munggah niku ngoten niku nggih. Ning paling boten di sini Kanjeng Nabi memberikan satu peringatan keras. Ketika onten seseorang hamba itu kok mengkonsumsi khamr 4 kali nggih bahasanya itu, maka Allah akan murka kepadanya, mencatatkan namanya sebagai bagian kelompok ahli neraka. Tidak diterima puasanya, tidak diterima sholatnya, tidak diterima sedekahnya, illa ayatuba kecuali ketika ia telah bertaubat. Lu khamr itu apa? Khamr itu kan kalau bahasa fikih itu tadi, bahasa teksnya itu khamrun itu sesuatu yang memabukkan. Nggih. Jadi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun gitu ya. Setiap yang bukan adalah khamr dan setiap khamr adalah haram. Maka kemudian dengan teori kias segala hal mereknya meskipun bukan khamr ya secara merek gitu ya, tetapi substansinya sama, ketemunya hukumnya akan sama. Itu namanya pakai kias. Maka sekarang kalau kita temukan jenis minuman yang memabukkan namanya kan macam-macam. Yang tradisional napa tuak nggih. Tuak itu enggak ada mereknya, es tuak ngono wae. Tapi kalau fungsinya sama dengan khamr itu hukumnya sama. Pakai teori kias. Kias itu kan ilhaku amrin ghairi mansusin bi amrin mansus listiraqi ma fi illatil hukmi. Menyamakan hukum yang tidak ada nasnya, tidak ada ketentuannya dengan sesuatu yang sudah ada nasnya. Kenapa disamakan? Karena antara A dan B, dua hal tadi itu terdapat persamaan illat hukum. Itu namanya kias gitu. Jadi kalau A sama dengan B, B sama dengan C, maka A sama dengan C. Kayak silogisme, itu kias. Kias mantiki seperti itu. Nah, khamr seperti itu. Makanya setiap minuman yang jenisnya sama dengan khamr, hukumnya sama dengan khamr. Nah, itu. Kok sampai dikonsumsi 4 kali itu, Allah murka kepadanya, kemudian mencatatkan namanya sebagai bagian ahli neraka, kemudian tidak berkenan menerima puasanya, sholatnya, sedekahnya, sampai ia bertaubat kepada Allah. Jadi kalau kemudian kita menjumpai yang seperti itu, ya kewajiban kita mengingatkan. Tetapi sekali lagi kita juga tidak boleh mengklaim akhirul hapi, tidak boleh. Dalam arti menyombongkan diri, tidak boleh. Kenapa? Kita tidak tahu akhir ujung hayat dari yang bersangkutan. Bisa jadi kemudian ia bertobat kepada Allah dengan tobat yang sesungguhnya, ditampa saestu akhirnya dadi wong sing sae. Enten apa mboten nggih kathah enten. Maka dalam konteks ini sekali lagi yang kita musuhi, yang kita perangi perbuatannya, bukan orangnya gitu. Diajak alon-alon umpami kok anu. Aja malah dhewe sing melok jajal gitu ya. Jajal Kang gitu. Ampun niku. Al-babu tasi wal 'ishrun taibab kang nomor 29 iku fi fadilatir ramyi
ing dalem jelasake fadilahe manah. Airom yusyahami tegese panah jemparing li ajli kita lil kufari krana merangi wong kafir, li i'la'i dinillahi krana ngluhurake agamane Gusti Allah. Di dalam teks hadisnya niku panah. Tetapi ketika dimaknai secara kontekstual, hari ini kalau panah tok dalam arti jemparing panah-panah niko itu bukan untuk perang, nggih lomba lek niko sakniki. Lomba panahan itu panah gitu ya. Perang udah nggak pakai itu lagi. Pakai nopo ya? Bedil, tembak, meriam sampai sekarang yang disebut dengan perang asimetris itu ya. Maka pemaknaan kontekstualnya harus ke sana. Hingga kalau kita belajar untuk konteks siham atau panah itu tadi, maka segala yang berkaitan untuk menjadi bagian dalam rangka membela agama Allah masuk dalam kategori makna siham tadi ya gitu. Maka disampaikan bahaya kemarin misalnya santri harus ada yang mendalami ilmu tentang virus, karena hari ini salah satu media untuk perang itu adalah perang virus dan vaksin, nah gitu ya. Maka ketika kita kemudian sungguh-sungguh mendalami ilmu itu, niatnya li'ila'i dinillah, ya oleh ganjaran. Maka kita sampaikan seringkali teman santri yang kemudian sekolah jadi ahli fisika, kemudian dengan ilmunya dia mendakwahkan Islam secara baik, menunjukkan Islam itu bagian dari agama yang maju, tidak terbelakang, niatnya li'ila'i dini Rasulillah, dinillah, maka bisa jadi belajar fisikanya, ahli biologinya, dokternya menjadi wasilah yang akan menghantarkan dia mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Santri yo gak usah dadi kiai kabeh, engko saingannya tambah akeh gitu ya. Ya, artinya guyonannya begitu. Jadi apa ya, monggo profesinya. Ada ahli kimia, ahli biologi, ahli matematika, ahli nopo. Sing penting kabeh niate didasarkan kepada nilai-nilai yang sudah diajarkan, diamalkan di pondok pesantren gitu. Ya, kita seneng kalau ada santri kemudian nanti kuliahnya jadi nopo? Ahli nopo biologi, ahli ilmu tanah, ahli geografi, yang itu manfaatnya luar biasa. Yang penting nih wow, nilai-nilai amaliyah kepesantrenan yang sudah kita jalankan selama ini tetap menjadi pondasi amaliyah kula panjenengan sami. Insya Allah manfaatnya dan keberkahannya semakin luas dan merata. Krono cakupan kajiannya tidak sebatas apa yang disebut sebagai ilmu agama, tetapi meluas kepada dimensi lain. Ngoten nggih. Oh, nanti ada yang jadi pilot, santri Minah Jutullah jadi pilot gitu ya. Oh. Aja pilotnya gerobak, pilot pesawat loh ya gitu ya. Nggih. Reoni 10 tahun, 20 tahun jadi pilot gitu ya. Alhamdulillah kita di Mberasan ada yang jadi ahli perkapalan di ITS itu alumni Mberasan gitu ya. Ada yang jadi ahli hukum internasional di Jember sana, itu alumni Mberasan gitu ya. Kita senang, manfaatnya lebih meluas, lebih meluas. Tentu yang jadi kiai juga ada, yang berjuang di daerah-daerah ngumbul ya, macam-macam. Maka sikap kita, apapun yang Allah anugerahkan kepada kita, insya Allah itu menjadi wasilah kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-babu salasuna utai bab kang nomor 30 iku fi fadilati birrul walidain. Ing dalam fadilahe birrul walidain, bekti marang wong tuwa. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa ora ana iku baina akin antarane wong kang durhaka walidayhi ing wong tuwa lorone wong akin niku wau, wa baina iblis lan antarane iblis finari ing dalam neraka apa illa tabaqatun kejaba tingkatan wahidatun kang siji. Fahuwa mongko tayu wong-wong sing turhaka niku wau iku jaru iblisa, tanggane iblis finari ing dalem neraka. Walaisa lan ora ana iku baina barin antarane wong kang bekti walidayhi ing wong tuwa lorone barin wa bainal anbiya lan antarane para nabi fil jannati ing dalem swarga apa illa darajatun kejaba derajat wahidatun kang siji. Fahuwa mongko tawi barin iku jarul anbiya'i
dadi tanggane para nabi fil jannati ing dalem swarga. Niki enten cerita napa niku tentang birrul walidain nggih. Riwayat tentang birrul walidain. Nabi ngendikaaken tidaklah berjarak antara orang yang durhaka kepada orang tua dengan iblis, tempatnya kelak di neraka itu satu level, satu tingkatan. Orang yang durhaka tidak berbakti kepada kedua orang tuanya. Sebaliknya, mereka-mereka yang barun liwalidayhi berbakti kepada kedua orang tuanya akan berada pada level yang sama dengan para anbiya. Mereka menjadi tetangga para nabi. Maka tugas kula panjenengan sami bagaimana menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Al-babul hadi utawi bab kang nomor 1 wasalasuna lan 30 iku fi fadilati tarbiyatil auladi ing dalem fadilah didik para putra, didik anak. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku razaqahu paring rezeki ing man sapa Allah Gusti Allah walatan ing anak, walam yu'allimhu lan ora mulang sapa man ing walad Al-Qur'ana ing Qur'an, illa kana kejaba ana apa kullu dzambin saben-saben dosa ya'maluhu kang lakoni ing dzambin sapa al-waladu anak iku ala abihi tumiba ing atase bapake walad. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat yuhasabu dan hisab sapa alwaladu anak abahu ing bapake walad nyapa ala tarkihi ing atase oleh ninggal abahu ta'limal qur'ani ing mulangke Al-Qur'an. Wa yaqdilan natrapi sapa Allah Gusti Allah lahu maring walad alaihi ing atase abahu niku ngendika Kanjeng Nabi, barang siapa yang dikasih rezeki memiliki anak, memiliki putra, terus gak diulangke Al-Qur'an. Bahasa Al-Qur'an itu di dalam riwayat lain misalnya ayu alimahul kitab, mengajarkan Alkitab, aidinun tegese agama, mengajarkan ibadah, mengajarkan agama, mengajarkan Quran. Maka ketika ada anak yang tidak pernah diulang ngaji kalih tiyang sepahe, tidak pernah diajar ngaji oleh orang tuanya, terus dhek gak iso nglakoni, salat nggih mboten, poso nggih mboten, dosa-dosa yang dia lakukan niku lek bahasa hadis ini ala abihi, bapake melok oleh bagian. Sing nglakoni dosa anake bapake oleh bagian. Kenapa? Karena keteledoran orang tua gak ngulang anake babakan agama, ngoten nggih. Lho Quran kan ada yang mengatakan di Quran itu wala tazru wazratu wizra ukhra. Orang itu tidak nanggung dosa kesalahan orang lain. Lho kok iso bapak kemudian terkena dampak dari dosanya si anak? Ini masalahnya bukan dosa berdampak langsung, tetapi dosa itu terjadi akibat si bapak lalai gak mulang anake. Itulah tanggung jawab yang mesti dipikul wong tua. Hingga ketika anak ngelakoni dosa krana gak diulang agama, bapak sing gak ngulang kalau wau oleh bagian dosa. Ngoten niku. Ha niku. Ngoten niku. Nah, kemudian banyak orang tua yang nuwun sewu tidak sanggup ngulang anake dhewe. Kan kathah to nggih? Kathah. Muncullah lembaga pendidikan, muncullah guru, muncullah ustadz, muncul kiai sebagai bagian dari upaya menjembatani pendidikan anak-anak tadi yang tidak sanggup dididik orang tuanya sendiri, dilewatkan pendidikan yang ada di pesantren, madrasah diniyah, TPQ dan seterusnya. Karena biasanya bocah niku lek dididik bapakne dhewe, mbokne dhewe rada angel. Karena saking akrabe niku wau nggih. Nah niku teng WA-ne niku wah napa banyak meme-meme yang mengilustrasikan betapa orang tua kewalahan mendidik anaknya masing-masing gitu ya.
Kata anaknya ternyata guru di rumah lebih galak ketimbang guru di sekolah gitu ya. Padahal mbokne dhewe niku sing dikarepne gitu ya. Gitu. Mbak iya sambat gitu ya. Seminggu ning omah ra karo-karuan. Mending megawe anak di sekolahke timbang ngopeni anake dhewe kon ngulang sitok-sitok nggih. Ngoten nggih. Nah niku. Nah, ternyata guru itu punya dampak yang bagus gitu nggih. Ada orang bertanya, "Loh, kula mulang anak kula mawon sitok teng omah kewalahan." Bayangkan guru pegang satu kelas jumlahnya 20-30 anak dengan beragam latar belakang, tapi tidak kewalahan. Itulah fadilah Allah yang diberikan kepada guru, dan pada saat yang sama anak-anak itu ternyata luweh marem, luweh seneng, luweh meneng lek diulang gurune timbang wong tuwane. Nggih napa nggih? Nggih niku. Sing duwe anak krasa niku nggih. Wis diongkongon rene mlayu rono, kono mlayu rene gitu ya. Nah, gitu. Jadi itu fadilahnya begitu. Maka kerjasama antara orang tua, lembaga pendidikan itu sangat penting. Karena sama tujuannya agar anak itu yu'allimul kitab, yu'allamu bil Quran, diulang Quran. Hingga pada saatnya nanti mereka pinter jadi anak berguna, wong tua oleh kebagian ganjaran. Ora malah kebagian dosa. Kan ngoten nggih. Enek bocah pateng ngaji, pateng poso, sampai alhamdulillah hafid Quran. Wong tua oleh bagian niku. Senajan sing mulang senes wong tuane. Wong tuane ning omah sing mulang gurune, ustate, kiyaine, tapi wong tua oleh ganjaran. Kenapa? Karena sudah ikhtiar tarbiyatul aulad lewat wasilah guru, kiai dan ustaz. Oleh niku. Seneng niku nggih, ngoten niku. Nggih. Mane kula duwe anak semene di pondokne ngoten nggih. Dulang dhewe ya angel. Wong tulang kula seneni kalih diseneni Pak Hadi manut Pak Hadi nggih. Padahal Pak Hadi manut kalih kula, dadi kualik gitu ya. Ada Pak Hadi langsung ngene kabeh gitu ya. Ngoten lek diseneni wong tuane malah guyang guyu. Paling lendetan ngejak ning Indomaret malah gitu ya. Gitu. Nggih niku. Nah niku fadilah barokah enten tarbiyatul aulad lewat pendidikan seperti ini ngoten. Maka polanya kerjasama, simbiosis mutualisme, saling menguntungkan. Wa kana ana sapa Aliun, sahabat Ali yaqulu dawu sapa Ali, alimu mulang sira auladakum ing anak sira kabeh Al-Qur'ana ing Qur'an tadkhulu mongko mlebu sira kabeh al jannata ing swarga bi syafaatihim kelawan syafaate aulad yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sayyidina Ali dawuh, anak-anakmu ulangan Quran, kelak engkau akan masuk surga berkat syafaat mereka. Amin Allahumma amin. Iki sing kanggo duwe anak termotivasi, sing duwe anak ya ndang golek. Nah gitu ya. Jadi nyapa kok pengen rabi? Wah aku pengen duwe anak sampeyan mlebu swarga iki karo syafaate anak. Nah ngoten nggih. Motivasinya seperti itu. Maka kemudian kalau anak kita ahli Quran luar biasa itu. Nah makanya ustadz-ustadz kita yang ngajar bituko itu luar biasa karena memberikan pondasi Quraniyah yang kalau itu nanti dilanjutkan, insya Allah bacaan Qurannya bagus, syukur ngerti maknane, kalimatnya jelas, nggih. Itu orang tua ya seneng, gurune ya seneng, bocah ya seneng. Artinya kenapa kok seneng? Masing-masing menjalankan tugasnya dalam rangka ngopeni anak-anak tadi itu. Seneng kita, seneng gitu. Makanya yang anak wong hafal Quran niku kan ya kok alif ba ta nggih. Alif ba ta sa jim. Jadi karimun, alimun, salimun kuwi sik sing diwarai. Ora langsung ujug-ujug alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hafal ya mboten ket awal itu. Siapa yang memberikan pondasinya? Guru-guru kita di TPQ, guru-guru kita di majelis-majelis diniyah tingkat dasar, guru bituko, itu orang-orang yang meletakkan pondasi keilmuan Al-Quran kepada anak-anak, dan yakinlah bahwa ketika mereka menjadi orang berguna dengan ilmu yang tinggi, yang meletakkan pondasinya akan tetap mendapatkan investasi kebaikan. Amin Allahumma amin. Itu harapan kita semuanya. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.